er ekki góðan eitt. Og þá frábær karfa hjá Jóni Káir Gíslasoni. Og nú fagnar Keflvíkingar, þeir alveg trippir. Þeir alveg trippir. Og nú sigurinn í höfn. Læsileg karfa hjá Jóni Káir Gíslasoni. Og hér hjá mér sigurinn og þjálfari Keflvíkinga Jón Káir Gíslason. Þið voruð í miklum vandræðum, verulegum vandræðum með Káringa en svo small allt saman í lokin, hvað var það? Já, þetta bara barátta, við erum búin að spila núna þráleiki við þá og halda þeim undir 75 stigum í vörninni og þetta ekkert annað, þetta kemur bara vörninni og geysilegri barátta. Nú var Guðni búin að vera, vera eitthvað mjög erfið, búin að hitta ótrúlega vel svo gerist það í undir lokina að það fer ekkert niður hjá Káringum. Þetta einhverjar leynikorfur hjá okkur eða eitthvað slíkt? Nei, þetta bara eins og ég sagði í síðasta leiknum að þá var það bara eintóm heppni síðasta karfan og hérna, þetta að sama, nú erum við heppnir í síðustu mínúna. Nú, vörninn hjá okkur, hún heppnaðist vel í síðarhálleik en í fyrirhálleik vistu þið vera oft skrefun eftir. Já, hvað sögðu þið í hálleik? Já, við ætlum bara að halda frá því sem við höfum verið að gera og það sem gerðist þetta í fyrirhálleik var það Palli Kolbeins fór að hitta, hann var ekki búinn að skjóta mikið og það var það sem breytti því fyrir utan hina leikina. Það var svolítið óvænlegt að sjá að þú gerir fyrstu stigið þín einhvern tímann í síðara hálfleik. Já, mér gekk illa að hitta inn frá í fyrra dag og ég ákvað að skjóta ekki fyrir utan og fór þessna meira inn í og reyndi að koma boltanum, Ata, Bó og Nökkva og það gekk mikið betur, þannig að mér alveg sama og ég skori ekki körfum með við vinnum. Á morgun leika Njarðvíkingar og Valsmenn, ef þú þyrftir að velja, hvora viltu frekar? Já, ég ætla ekki að segja hverja ég vil, en ég held að Njarðvík vinni. Suðurnesja Slagur? Já. Þetta spá á mústendin þar? Já, Keflavík vinnur. Ég trúi því, eftir þennan leik. Þetta var Jón Káir Gíslason, þjálfari Keflvíkinga og Keflvíkingar geta verið stoltir af þessum sigri.